Afrika Tshipembe ḽo vha tshitshavha tsha Afrika tsha u thoma u aluwa kha vhubindudzi ha zwimelwa zwa GM, hune u ṱavhiwa na thanga dza luguli lwa Monsanto BT zwo vha nga 1997. Hezwi zwo ḓo tevhelwa nga u ṱavhiwa ha u itelwa vhubindudzi ha mbeu dza mavhele a BT Monsanto 810 nga 1998 na luguli lune lwa konḓela u dzumbama HT nawa dza mabontshisi nga 2000. Luguli na zwimela zwa mavhele zwa GM zwo ṱavhiwa Afrika Tshipembe phanḓa ha mulayo wa GMO wa Afrika Tshipembe na Phurothokhoḽi ya Cartagena kha zwa tsireledzo ya zwi tshilaho zwi tshi thoma u shuma kha Buthano ḽa Yuno ḽa zwa Phambano ya zwa Bayiḽodzhi. Zwenezwo a zwo ngo tevhedza maitele a khwinesa a dzitshakatshaka. Tsheo idzi dza u ranga dzine dza humela murahu u fhira 20 wa miṅwaha dzi na masiandoitwa mahulwane kha riṋe sa vhathu vha Afrika Tshipembe. Afrika Tshipembe ndi mubveledzi wa vhuṱahe muhulwanesa wa zwiḽiwa zwa GM ḽifhasini, nahone hu limiwa zwiḽiwa zwa GM zwi swikaho 2.7 million zwa ṋawa dza mabontshisi, mavhele na luguli. Zwiliṅwa zwiraru zwa GM zwine zwa nga limiwa Afrika Tshipembe ndi ṋawa, mavhele na luguli, nga zwine ra zwi vhidza thekhinoḽodzhi ya lushaka lwa vhuvhili. Mavhele ndi tshiḽiwa tshihulwane kha vhathu vhanzhi kha dzhango ḽa Afrika nga u angaredza. Mavhele a swikaho 90% a Afrika Tshipembe o khwinifhadziwa sa mbeu. 80% ya zwiliṅwa zwa mavhele zwo bveledzwa lwa vhuinzhiniari uri zwi tshile kha u fafadzelwa ha glyphosate. Nga 2015, vhulangi ha Afrika Tshipembe ho tendela mavhele a konḓelelaho gomelelo a Monsanto a GM. ACB na zwigwada zwa vhadzulapo vho vha vha khou ḓisa mbilaelo u bva 2008 uri lushaka lwa u konḓelela gomelelo ha GM a si lwavhuḓi. Nga Lambamai 2017, vha ACB vho vha vha khou ita khaṱhulo kha tsheo ya u tendela mavhele kha khothe khulwane. Vha khou tikedzwa nga madzulapo vha kwameaho vha fhiraho 25,000 vhe vha saina phethishini na u ḓisa khanedzo. U swika kha 95% ya ṋawa dzo bveledzwaho Afrika Tshipembe dzi bva kha thanga dza Monsanto dza GM dza ṋawa dza mabontshisi. 100% ya muḓali wo limiwaho Afrika Tshipembe ndi wa mbeu yo khwiniswaho ine yo ṱavhiwaho kha hekithara dza fhasi ha 20,000 hectares. Thekhinoḽodzhi ya GM i na mabindu a si gathi ane a vha dzitshakatshaka ane a vho ḓivhiwa nga ḽa Big Six: Monsanto, DuPont, Syngenta, Dow, Bayer na BASF. Khamphani idzi dzoṱhe dzo vha dzi khou ima-ima kha u bveledza na u ṱuṱuwedza zwa GMO Afrika Tshipembe u swika na ṋamusi. Mavhele a vhambadzelwaho nnḓa ha ḽa Afrika Tshipembe u itela zwiḽiwa na u fusha zwipuka a ya kha mashango o fhambanaho u mona na ḽifhasi. Ho vha na maedza manzhi kha zwimela zwa GM kha ḽa SA kha miṅwaha yo fhiraho, fhedzi nga ṅwambo wa mabembela o zwi konaho u hana, vhunzhi hazwo a zwo ngo swika na maragani. Ndi miṅwaha hu khou itwa mabembela nga ACB na tshitshavha tsha Afrika Tshipembe a u lwa na zwimela zwa maḓabula zwe zwa vhuyedza mvelelo mbuya. Luvhele lwo khwiniswaho lwa GM lwo haniwa nga ṅwambo wa uri lu nga ḓi tshikafhadza zwi elanaho na luvhele. Mushumo wo itwaho nga mbiliso ya GM na nḓirivhe dza waini a u ngo vhuya wa bva laboratory. Vha South African Sugarcane Research Institute SASRI vho shuma kha swigiri dzo fhambananaho, khano, zwitumbudzi na malwadze agirinomiki na tshigayo. Ho vha na mvelelo dzi si gathi u swika zwino. Dzi GMO dzi langiwa nga Muhasho wa zwa Vhulimi, Vhusimamaḓaka na Vhureakhovhe DEF u ya nga mulayo wa GMO wa 1999. Tshiimiswa tshi vhidzwaho uri Khoro Ndanguli tshi na vhuḓifhinduleli ha u dzhia tsheo. Vhaimeleli vha bvaho kha DEF, Muhasho wa zwa Maḓi na Vhusimamaḓaka, zwa Vhupo, Mutakalo na Nḓowetshumo, Saintsi na Thekhinoḽodzhi, vhashumi na vhutsila na mvelele. Vha dzula kha khoro, vha wana ngeletshedzo ya saintsi u bva kha komiti ngeletshedzi. Vhunṋe ha vhathu vho imelelwaho kha komiti ndi tshiphiri, zwenezwo a ri ḓivhi arali vhe na zwikili zwo teaho zwa u ita mushumo kana vhe na khuḓano dza madzangalelo. Mbilaelo nga ha dzi GMO dzi langiwaho dzi katela uri ndingo dza khohakhombo a dzo ngo sikelwa u sedza khohakhombo dza tshifhinga tshilapfu. Zwivhulayetshene zwa mulimo sa glyphosate zwi shumiswaho na GMO a zwo ngo livhana na ndingo dza khohakhombo. A hu na ṱhoḓisiso yo ḓiimisaho yo itwaho. Vhudzuloni ha izwo, khamphani dzo ṋekedza datha ya tsireledzo i ṱanganedzwaho nga EC. Saintsi yo sedzuluswaho nga vhaṅwe yo ṱoḓa ṱhoḓisiso nnzhi dzine dza iswa kha muvhuso zwa tshiphiri, sa izwi zwo tsireledziwa sa mafhungo a bindu a tshiphiri. A zwi konadzei uri tshitshavha tshi swikelele mafhungo na u kona u dzhenelela lu pfadzaho kha maitele a u dzhia tsheo. Khunyeledzo. Vhavhulangi ha Afrika Tshipembe vho ṱanganedza nga mbilu dzoṱhe thekhinoḽodzhi iyi ya GM i sa pfesesei, hune na ndango yo fhelelaho ya khamphani dza tshakatshaka kha zwiḽiwa na sisteme dza zwiḽiwa. Nḓila yo nangiwaho yo vha ya uya kha u sa lingana na tshipiḓa tshihulu tshi sa vhulungei kha sia ḽa vhupo. Vhubveledzi ha zwiḽiwa vhu re na vhuḓikumedzeli na vhu shumisaho khemikhala nnzhi. Naho zwo ralo, hu na mugwalabo wa Afrika Tshipembe une wa khou aluwa une wa khou ṱoḓa tshanduko kha sisteme ya zwiḽiwa. Vha nga dzhenelela nga u tikedza vhorabulasi, vhapo na mabindu maṱuku a zwiḽiwa. Vha nga dovha vha ḓiṅwalisa kha mutevhe wa email dza ACB u itela khumbelo dza ḽaisentsi ntswa dza GM dzi ṱoḓaho mabulamihumbulo na dziṅwe mveledziso u mona na dzi GMO kha shango ḽashu.